Ha llegado el momento que tanto han estado esperando. Por fin voy a realizar exploraciones urbanas. Y esto lo voy a realizar en un nuevo canal llamado Ghost Tracker. Así que si eres valiente, ve a seguirme ahora mismo en este nuevo canal llamado Ghost Tracker. Ahí te espero. Un video muy casual, captado por dos turistas, capturando el momento que estaban viviendo en el país que visitaban. De pronto, durante la grabación captan algo muy extraño e inexplicable. No sé si notaste, pero se ve claramente como algo le jala el cabello a esta chica. Mira con atención de nuevo esta parte del video. Se ve muy claro como algo le jala el cabello a esta chica. Sin duda, algo muy extraño que capturaron aquella tarde sin querer. Un hombre comenzó a escuchar ruidos en su casa, justo a las 3 de la madrugada. Él se encontraba solo en ese momento, así que decidió ir a revisar, y lo que encuentra en su propio hogar es realmente aterrador. Nuestro protagonista se caga por completo del miedo al ver este rostro sin cabello, sin ojos, totalmente pálido y sumamente aterrador aparecerse justo frente a él. Sin duda, algo muy perturbador que dejó completamente traumado a este pobre hombre. Un hombre comenzó a escuchar cosas muy extrañas y raras en el cuarto de lavado de su casa, así que él decide bajar a revisar, y esto sucede justo a las 3 de la madrugada, y lo que encuentra este hombre es sumamente extraño. Un rostro muy aterrador se asoma gritando de una manera muy aterradora. De pronto, este rostro desaparece por completo. Nuestro protagonista muestra dónde se manifestó esto, y es completamente imposible que una persona se coloque en ese sitio y realice este tipo de cosas, ya que en ese lugar se encuentra el lavamanos, y es imposible que una persona quepa en ese sitio. Entonces, ¿qué carajo sucede aquí? Luan Méndez y su equipo estaban recorriendo un sitio abandonado en medio del bosque. De pronto, se encuentran con una iglesia. Y lo que estás a punto de ver sucede justo en la entrada de la iglesia. Algo sumamente impactante. Escura. Tava na janelinha lá, olha lá. Sim. Vamos dar uma olhada aqui nessa igreja aqui, peraí. Ó, essa porta balançou tudo aqui, família. Tá chovendo, tá começando a chover forte. De novo. Nós vamos ter que parar de novo, irmão. Meu Deus, essa porta não abre de jeito. Tem alguém aí dentro? Tem alguém aí dentro? Deixa eu perguntar. A porta balançou com a gente aqui. Nós...
Tinha gente no vidro aqui. Tinha gente no vidro. Hã? Tinha gente no vidro. Ah, então por isso. Hã? Não cabe. Não tem mais porta aqui. Olha a janela quebrada aqui, peraí. Ó, tem uma vela ali. Vixe, tem umas coisas ali, ó. Rapaz, tem gente frequentando aqui. Vem cá ver, olha lá dentro. Olha lá dentro. Verdade. Patrick, olha lá. Tem gente morando dentro dessa igreja. E o que balançou a porta tava lá dentro. Vai lá pra você ver. Vai lá, Patrick. Nossa, tá cheio de vela. Hã? Ó, seguinte, deixa eu... da igreja. Percebeu ou não? Percebeu ou não? Sim. Então, você viu a hora que nós parou ali de baixo pra esconder a chuva, balançou a porta. Aí eu vi aquele cara tudo escuro lá em cima. Aí a chuva parou, nós veio pra cá. E agora eu vejo esse monte de coisa dentro, irmão. É, tá esquisito aqui. Tem gente cuidando, morando aqui dentro. Sim. Certeza, cara. Certeza. Vem pra cá. Pode ir, Patrick. Vai, Patrick. Filmar mais perto dessa porta aqui. Hã? Barulho? Oi! Oxi! Oi. Quem tá aí? Que é? Você tá dentro da igreja? Ele tá lá dentro. Tem perigo, cara. Você tá dentro da igreja, tio? Oi. Para, Patrick, para. Você tá onde, cara? Eu não mandava você embora. Ele tá ali, ó. Meu Deus, hein? Olha o tamanho do cara. Você é louco, cara. Ô, tio, quem é você? Você é o quê? Zelador. Zelador? Zelador. É você que mora aí dentro? Olha a chuva que está caindo pra lavar o corpo de você. Credo, cara. Oxi. Oxi. Sim. Ô, maluco. Ô, maluco, afasta, maluco. Afasta, maluco. Afasta, maluco. Fica aí, maluco. Afasta. Afasta, maluco. Que olha tá isso! Vambora, cara! Afasta, maluco! O cara tá vindo da porta! Olha o tamanho da porta! O que faz aqui, amigão? Que cê... Um minuto pra você! Olha isso! O que você faz aqui, amigão? É você que balançou a porta na gente aí? Um minuto pra você! Um minuto! É você que balançou essa porta aí, amigão? Um minuto! Hã? Sai daí, irmão! Fala comigo, rapaz! Vai, mete o pé! Mete o pé, vocês dois! Hã, maluco? Vai, ah, otário! Vai, rapaz! É louco, cara! Você tá louco? Vai. Un hombre muy alto, vestido de negro, aparece en la iglesia teniendo intenciones de atacar a Luan Méndez o hacerles algún tipo de daño. Sin duda, algo muy extraño y aterrador que ocurrió aquella noche en este lugar. ¿Qué faz aquí, amigão? Que un minuto para você. Olha isso. Que faz aquí, amigão? É você que balançou a porta na gente aí? Um minuto. É você que balançou essa porta aí, amigão? Hã? Sai daí, irmão. Fala comigo, rapaz. Vai, mete o pé. Mete o pé, vocês dois. Hã, maluco? Vai, otário. Vai, rapaz. El caso de Martina continúa y cada vez está poniéndose peor y más aterrador. Sin duda alguna, lo que estás a punto de ver te dejará completamente en shock del miedo. Presta atención a lo que una de las cámaras de seguridad instaladas en la casa de Martina logra captar. Thank you.
¿Cómo crees que termine el caso de Martina con tantas situaciones aterradoras que está viviendo en su casa? Sin duda alguna, es uno de los videos más aterradores que ha publicado Martina en su cuenta. Espero que hayas logrado llegar hasta aquí sin asustarte. Me encantaría leerte si lo lograste en la caja de los comentarios. Recuerda, yo soy el Gap y espero logres dormir esta noche. Dulces sueños.